Halo, guys. Ya. Ini saya Adam Malik. Hari ini saya mau jalan-jalan. Ikuti saya ya, guys. Kunci surang pernah digotong ka bawah. Sungkol kalau itu siko kan. Karena apa dia? Anderson aja bawah. Malang ko nan malalok ai. Hah? Awek. Minum es kakak, eh. Iyo. Nama dia pada dia dah ada. Ah, nasi goreng udah tu. Ko tadi pagi pakai jam lengkok mah. Ko sahabat dek tempat nah. Roboh. Wah, tingga di lingkuang urang tu bana. Inyo ka di rumah sadonyo. Jadi, tigo kali pagi main. Untuak kuku, untuak aru ni. Untuak aru. Tu batuak. Ah, kalau ladang ndak air, ndak minum ni. Iyo. Dah batuak nunggu kurie. Tantang rumah dia talasik tadi. Kalau rumah dia lah. Kadang, katiko bulan digureh ni lah. Amun dakek tu. Kadang dia bapura-pura manuka bagai kan. Tapi ado rumah tiak nan dicukai urang plastik ya. Ah, tapi inyo kanai urang-urang ko ndak barang inyo deh. Nah. Rumah kan dakek surau. Surau Palak Pisang. Ah, di urang tu kadang katiko digureh, inyo pura-pura sumbayang surau dia. Ado gitu kan, nan ado mampir surau deh. Ya, ado alasan inyo ai. Hah? Iyo. Ketem jadi arah-arah. Iyo, mamak ah. Batamu. Ndak sampai tingga tu ni. Nah, sore ke. Nah, sore. Nah, sore kan ni. Ya. Dah satigo mah. Rasonyo duo. Tu, nak raso nan lamo nak, nak? Ndak. Lakin kaluang dek ibu ang ya. Bisa tagak. Dapek kaluang, sampik dinyo mah ni. Ndak, tu lah. Tagak panjang. Tagak muko lah. Tangan bajajak lie mah. Ah, panjang. Nah, dapek kaluang dari ibu, eh. Ah, dah kok panjang. Dapek kaluang dari ibu, eh. Dapek kaluang dari ibu, eh. Minta makasih ka ibu, cek lu. Minta makasih ka ibu, cek lu. Heboh lo, eh. Cuba cari, jangan kau jangan.